horlama ya da apne sadece eş teşhisiyle tedavi edilmesi gereken bir konu değildir. Şimdi bir taraftan baktığımızda çoğunlukla eşler tutup getiriyor doğal olarak. Çünkü gece onu da uyutmuyor. Ve öyle bir gardiyan gibi orada duruyor ki işte bayansa erkek, erkekse hanımefendinin hayır deme ihtimali olmuyor tedaviyle ilgili. Çünkü gerçekten karşıda gergin bir kişi diyor ki sen bunu çözeceksin, çözmen gerekiyor. Bu tabii tedavi edilebilirlik anlamında güzel bir şey. Elinizi kolaylaştırıyor. Evet.